malo whaftai. O la sau sila i eila o fionga wa pe o oil fo mai o tamau ainga. La sau sila i eila tamau ainga o le atunu i tami nei a meso tūlanga o pisinisi. O le makua oki a o pisinisi uma il kaimeni. Kalanga mai si fai pisinisi la skonga. Sole, woke. Ma wale lo pole al mea fai. O i kupe kongi ai la ko kang whangalwaka. Wa makua leanga fai. O le mela o fai pisinisi. Wa makang kapongi. Wa makang kapongi ala ko pisinisi. Il kele oso. E wa wale ale fo ila. A kongwe le malam ia ila au ni mele. Male malo. O le fo ila ku irunga e a konge lau konge aso. O le akili ai ngoki i tangata fo i fai pisinisi le ko kele lau konge aso ia e fai ngalu ngai. Ai mai se la la to le fai fato anga. Fa ko ngakalo le fai ngola ko vakua e ngai kawile a fo i. Ai konge aso. E le lau fai mai ku urunga. O lo wenga. O fai nga fa mai fa shoking o pisinisi. O makua fa shoking o pisinisi mele la fa. E li si a onga fa tonga lena wai a toi na News TV1 le fa pem toa mafatia te minele se nese. Ona wale toi au mai le fan fo ile mai malo Australia fa tasi mai le toi vatua o se fan fo ile mai malo sa mo. Ai fa pe sa masani ona batul to vaita. Of sosania mako amakai vatko. Si kama ya el kani mako sia emo ta amakai nga o nga kalesia. E nga lo le fa lo ke lo afia makam fa nga ngai kaka ye ku ya o nga. Ya afia lam senes. A le wa ka afia le lana le la fo ye. O langa le nga o la ko wo. Ala ko wo foi mo fenga wo. Mala ko foi la ngol fast.